Seorang pemuda kehilangan sepatunya di laut. Lalu dia menulis di pinggir pantai, "Laut ini maling." Seorang pemuda tenggelam di lautan. Lalu ibunya menulis di pantai, "Laut ini pembunuh." Tak lama datanglah seorang laki-laki yang menemukan sebongkah mutiara di dalam lautan. Lalu dia menulis di pantai, "Laut ini penuh berkah." Seorang di atas perahu dan dihantam badai. Lalu dia menulis di pantai, "Laut ini penuh mara bahaya." Sementara lautan dan seisinya tak pernah mengeluh sedikit pun. Kemudian datanglah ombak besar, menghapus semua tulisan di pantai itu tanpa sisa. Maka jangan risaukan omongan orang, karena setiap orang membaca dunia dengan pemahaman dan pengalaman yang berbeda. Teruslah melangkah selama engkau di jalan yang baik, meski terkadang kebaikan tidak senantiasa dihargai. Jangan menjelaskan tentang dirimu kepada siapapun, karena yang menyukaimu tidak butuh itu, dan yang membencimu tidak percaya itu. Hidup bukan tentang siapa yang terbaik, tapi siapa yang mau berbuat baik. Jangan menghapus persaudaraan hanya karena sebuah kesalahan. Namun hapuslah kesalahan demi lanjutnya persaudaraan.